Jadi mata merah kayak gini tuh alergi, tidak bahaya selama nggak kena ke itu. Lihat lagi ke atas ya. Ya, penyebab selain alergi yang menyebabkan mata merah tadi bisa kemungkinan dari batuk yang terlalu keras. Jadi batuk yang kencang, adik, grog-grog, grung-grung-grung, itu bisa menyebabkan pembuluh kapiler yang kecil itu, yang kalau kita bangun tidur mata kita kemerahan itu tadi bisa pecah. Tapi tidak bahaya. Itu akan nanti disapu sendiri oleh aliran darah baru. Ya, jadi ini berbarengan sambil ngobatin, saya kasih obat tetes mata nanti untuk ada anti radang, anti inflamasi, anti alerginya, juga obat batuk. Tapi mohon sabar, kemerahan, merah yang di mata nanti pudarnya agak lambat, agak lama, tapi nggak perlu khawatir. Kisaran itu bisa kira-kira antara 7 hari, 10 hari, bahkan sampai 14 hari. Tetapi dengan pudarnya warna itu pelan-pelan, nanti akan kembali putih lagi, ya.